Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para alim ulama, para masyayikh, wabil khusus sahibul fadilah, Mudir Ma'had Bait Asy-Syarifain, Kiai Haji Muhib Sahibul Mi'raj, Sahibul Fadilah, Al-Mustasyar Majlis Khirrijil Haramain Asy-Syarifain, Kiai Haji Izzat Hasan Iraqi, Sahibul Fadilah Umana Ussir Majlis Khirrijil Haramain Asy-Syarifain, Syekh Kiai Haji Saiful Islam, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân tanpa ngorangè hormat bân ta'zim dâ' ajunan para sadhâjâ kiai, abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttong asmaèpon ajunan. Alhamdulillah, è dhâlem papangghiyân sore ka'dinto abdhina amojhi bân asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâlem sore mangkèn ka'dinto kaènto aropa'aghi acara sè sanget barokah, acara sè sanget molja, èngghi kaènto haul Syaikhina Al-Alim, Al-Allamah, Al-Faqih, Al-Muhaddits, Syaikhul Islam, Asy-Syaikh Ismail Utsman Zain rahimahullah, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kèngèngèpon barokana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat serta salam èatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ kèngèngèpon syafa'addhâ molaè dâri alam dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Kalabân singkat, karna è sa'at-sa'at mangkèn ka'dinto Majlis Khirrijil Haramain Asy-Syarifain teppa'an berduka sè ka'dimma bâri' è arè Sabto kaènto Ummuna Sayyidah Fatimah Ali Asy-Syafi'i, rajâèpon Syaikhina Ismail, adhingghâl dhunnya, wafat teppa' qubailal adzan maghrib è arè Sabto tangghâl 18 Dzulhijjah. Dhâddhi mungkin sadhâjâ anggota Majlis Khirrijil Haramain Asy-Syarifain kaènto teppa' berduka. Singkat kalabân pamator abdhina dâ' è bâkto kasempadhân ka'dinto, abdhina coma enga' dâ' ka ponapa wejangan can rèng Jhâbâ, motivasi bân jhughân masukan-masukan dâri Sahibul Fadilah Kiai Yaya ka'dinto serrèng aberri' masukan dâ' ka abdhina untuk menjalankan khidmah, khidmah dâ' ka ghuru è dhâlem Majlis Khirrijil Haramain Asy-Syarifain ka'dinto untuk memenuhi standar kompetensi. Dhâddhi sareng Kiai Yaya ka'dinto abdhina disupport untuk ongghu-ongghu ajhâlannaghi akhidmah ka'dinto kalabân penno dengan keikhlasan bân jhughân penno dengan keahlian, sanaos abdhina ka'dinto sanget terbatas, kèng la èpaksa'aghi èsothok sareng para masyayikh untuk akhidmah ka'dinto. Setelah abdhina nyimpulaghi dâ' ka nasehat-nasehat Kiai Yaya ka'dinto, alhamdulillah mangghi sebuah rumus è dhâlem sala sèttongnga cateddhân tertulis sè ènoaghi sareng Profesor Robert ka'dinto, è dhâlem kompetensi ka'dinto ternyata bâdâ lèma' kompetensi sè ka'dimma ka'dinto bisa èterrappaghi è dhâlem akhidmah, è dhâlem nyarè èlmo, è dhâlem jhughân menjalankan organisasi, perkumpulan, bahkan è dhâlem rumah tangga. Sè pertama èngghi ka'dinto kepribadian. Kepribadian ka'dinto harus mempunyai kepribadian yang tangguh. Lerres dhâbuna Kiai Yaya, harus mempunyai kepribadian yang tangguh, pantang menyerah, pantang lelah kapan pun, dan juga terutama lagi harus mempunyai akhlakul karimah yang paling menonjol di Di semua kalangan ka'dinto. Sè nomor dua, kompetensi ka'dinto. Èngghi ka'dinto kompetensi manajerial. È dhâlem ajhâlannaghi organisasi, è dhâlem ajhâlannaghi ilmu, alako, maupun è dhâlem membina rumah tangga, tantona kodhu alaksana'aghi manajerial ka'dinto. Harus di-manage, bahkan sareng Kèyaè Yahya ka'dinto, panjhennengngan kok mon bisa harus buka usaha è dhâlem Majelis Khirrijil Haramain. Sampon abdhina mèkkèr, oh, èngghi. Ka'dinto tatanan ini tidak pernah lepas dari sebuah konsep manajerial. Harus ditata dengan baik. Napa sè bhâkal èlakona lagghu', napa sè bhâkal nèka harus ètata, sekalipun ta' padâ kalabân ponapa sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomor tello', èngghi ka'dinto kompetensi supervisi. È dhâlem ajhâlannaghi organisasi atau khidmah ka'dinto, menerapkan supervisi, artèna manabi pimpinan organisasi, pimpinan ma'had, pimpinan ponapa bisaos harus aghâdhuwân keahlian supervisi. Setelah nèngalè neng kamus KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia ka'dinto, artè dhâri supervisi ka'dinto nèngalè bân meninjau bân menerapkan. Ta' hanya sebatas nèngalè dâ' ka anggota bisaos, ta' hanya nèngalè dâ' ka santrè bisaos, ta' hanya nèngalè dâ' ka ponapa sè èlakonè è dhâlem usaha ka'dinto, akan tetapi di samping ka'dinto menilai, dinilai, diamati, tor jhughân èlaksana'aghi ponapa sè harus dhâddhi kawâjibhân, tor jhughân hak sè harus èlaksana'aghi è dhâlem membina organisasi ka'dinto. Sè nomor empa', èngghi ka'dinto kompetensi yang sifatnya wirausaha. Dhâddhi, è dhâlem organisasi, di laras dhâbu ghellâ' harus mempunyai usaha. Memang ka'dinto harus kemampuan di bidang organisasi ataupun pesantren ponapa bisaos harus berkarya, berinovasi, sehingga ponapa? Aghâdhuwân, istilahna ka'issa' mesin nèka bisa ajhâlân karena ponapa? Karena karya inovasi dari organisasi ka'dinto sangat kuat. Ta' hanya mengandalkan ponapa sè bâdâ. Akan tetapi ka'dinto dikonsep betul ka usaha ka'dinto sehingga napa? Memunculkan sebuah inovasi baru. Mon ca'èpon orèng ahli napa ka'issa', ahli bahasa, inovasi ka'dinto menciptakan sesuatu sè ta' pernah bâdâ è dhâlem kalangan ka'dinto. Manabi kreatif ka'dinto bâdâ, tapi diperbaharui lagi. Bân sè berikutnya, èngghi ka'dinto kompetensi sè berikutnya. Èngghi ka'dinto harus mempunyai kompetensi sosial. Sè nyamana manossa ka'dinto pasti abhutoaghi dâ' ka sè laèn. Ta' bisa hanya hidup sendiri, menjalankan tugas sendiri. Jadi harus berkesinambungan antara pengurus pusat, pengurus koordinator daerah, bahkan è dhâlem setiap susunan struktur sè ampon la bâdâ ka'dinto harus saling baku-membahu antara satu kalabân sè laèn, sehingga berhasil ka'dinto acipta'aghi Majelis Khirrijil Haramain Asy-Syarifain ka'dinto sebagai organisasi sè lakar ongghu-ongghu, go internasional, bahkan bisa dhâddhi organisasi sè lakar ongghu-ongghu ka'dinto aparèngè manfaat dakwah, ilmu, bân èn sè laènna dâ' ka kaum muslimin, tor jhughân terkhususnya dâ' ka naghârâ Indonesia ka'dinto. Sehingga lerres manabi ka'dinto sadhâjâ kompetensi ka'dinto dieterapaghi, maka nèka kèngèng atau bisa maso' dâ' ka ponapa sè èdhâbuwaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabhâghus-bhâghussa orèng ka'dinto sè bisa aberri' manfaat dâ' ka orèng sè laèn, kabân manfaat sè saè sè ampon èator bân ampon èmenit, ampon èator kalabân saè, sehingga manfaatta jhughân sè èparèngaghi dâ' ka orèng laèn, panèka manfaat sè palèng saè. Artèna bânnè kon asar aberri' manfaat, tapè kalabân manajemen sè saè. Nèka berarti kaulâ manabi enga' dâ' ka anon Kè Yaya, berarti ka'dinto perlunya sebuah menit aturan yang lebih bagus dalam melaksanakan apapun sehingga mencapai al-haqqu binidham. Bânnè ghun coma kita kesampingkan dulu al-haqqu bila nidham nèka, sè target kita adalah sekarang mencapai kebenaran tapi yang terstruktur, tor jhughân rapi, bân jhughân menit kalabân ghâddhâng ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto bisaos, karena abdhina ka'dinto hanya ngènga'è saos, ngèmodhi saos dâ' ka ponapa sè ampon èburuk sareng Kè Yaya. Alhamdulillah, ka'dinto malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sebagai ilmu, tor jhughân kasemangadhân bhâdhân kaulâ sareng ca-kanca Majelis Khirrijil Haramain è dhâlem akhidmah dâ' ka syaikhina, è dhâlem akhidmah dâ' ka ilmu, bân jhughân akhidmah dâ' ka umat Islam secara umum. Singkat pamator dâri abdhina. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.